tiempo, entonces ya no. Pero por ejemplo en este caso, 15 años, quedó con la otra, ese sería un caso de que se fuera la luz. ¿Cómo sería? Entonces uno le dice, cuando volví a arrancar, yo mi frente, mira, se la también si usted lo hace, bueno, si está ahí, van a echarle, no, no van a echar ropa. no, la primera vez. Usted siempre drena al iniciar el programa de lavado, donde empieza a drenar, antes de empezar a echar agua. Pero más tiempo en el programa de lavado, eso es lo que se ve, ¿no? Porque sí, eso lo cobra.